Tingchang i lei. Aide Akashvani Kohima, chupeting kedin zua Zeliang program bam di ze, henai hachi dilungbe lungkalang le rang kai ze. Ken Langpedung. Chief Minister Neiphiu Rio ne hepak tingziemne state level campau ga muiteu tei lu. Lok Sabha election gu phase pe mengeibe heba kaichang kelu tei lu. Western Angami Youth Organisation ne public rally ge heching pei gede tei kedine protest tei kegai tei gai. Hachi pelane, nzene Chief Minister na Nagaland State Disaster Management Authority gu Chairman Neiphiu Rio ne hepak tingziemne state level campau ga muiteu tei kelu tei lu. Campau aidega Chief Minister bene sorkari department leune de hepak tingziemne ntei bam lu mai kesia rang gai. Na state be de emergency ziemne fund de district administration me de han zewe hepak ting aidega mina de tei ngkap kedime ma pi lu mai kesia de rang gai. Na PWD Road and Bridges na Engineering Division me de JCB ge ntei nzewe mak kehung dau lu chai nzat e keng ha lu kera ne telei nzeu kera ki gai. Chief Minister be National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited me de Hume Pipe helau ga na culvert dung de tei mchi e dui pak hemi lu kera ne tei mai kesia rang gai. Minister be rangsi e Agriculture Department me de heleu kei peting pehi dau ha kera na Power Department me de power cuts dung ziemne de ntei bam mai kesia rang gai. Rio ne Chief Secretary be de hepak ting de ziemne ntei nzeu lu kera ne district leune de ngua video conference dung de bam mai kesia rang gai. Lok Sabha election gu phase pe mengeibe heba kaichang kelu tei lu. Phase aidega parliamentary constituency riakdai kui ge deicheu herok na Union Territories kena ga de tei lu. Aidega Uttar Pradesh ga de bam keremdai, Maharashtra ga kerei kechum, West Bengal ga hena, Odisha na Bihar ga mengei ramchau, Jharkhand ga kechum, na Jammu and Kashmir na Ladakh ga kat ramchau. Odisha ga de polling pia pe kenabe constituency chamre mengei ga ge ziemne bam. Assembly by-election aide Jharkhand ga Gandey seat na Uttar Pradesh ga Lucknow East constituency na aidega hai herok he riakhui mengei candidates ke lut lu. Western Angami Youth Organisation, WAYO ne public rally ge heching pei gede tei e tei peting guang kedi ne protest tei kegai tei. Peting guang kedibe pei Khezalele Lawrence Miasalho pa Kohima Deputy Commissioner gu Personal Assistant tei bam la na aipau kei ziangre set benai rehangme hangna ne traffic ria ga de hebok e tei kedi tei di. Rally aidega protesters men banners na placard pua e Paramedical Junction Kohima ga de Deputy Commissioner Kohima gu diki ga kechang memorandum kai kera ne tat gai. Rally aidega organizations kecham cham heta aide de nlai e sam keki ge rang kegai tei. WAYO me ne protesters me de memorandum peilia e rang kechu Nagame heching zai ga de hechingme ne hename mâ tei mau kechu nlai na hera ta mai kesia rang gai dede hename ne hename gene hechingme gede teipua teichat kechu kechang au nlei gai kelak rang gai. Aipau rehi ga de hezai tew kebamme de teimau kenzeu kena de tui lu e hezai rehi ga de saza ha kera ki gai. Na WAYO me rangsi e culprit kena de bail ha gai kelak na keheibe nli na hemabe penai de bail ga de keu mpat kera teichai mâ kehung dau lu de penui zie kera rang gai. Aide Akashvani Kohima ga de chu Zeliang program king lei lu bam. Hachi aide News on Air app na YouTube channel AIR News Kohima ga de king lei lu bam. Iran gu President Doctor Said Ibrahim Raisi na Iran gu Foreign Minister Hossein Amir Abdollahian penai limbung ret gai e peting guang di chine penai de heret kepeu na kensung ga de India sorkaribe India deu pelane ga langnai ge kensung ta aide henai nnei kera rechi gai. Ichibe India deu pelane ga India gu pailim pai pempie ga ge kai gai kera rechi gai. Excise Narcotics Cell me ne sunflower heroin soap box riak roke kui ge peret gram hai hena riange kui ge 6 Mile, Chümoukedima District kade tui kelu tei lu na aidega mi hangkede tui kelu tei lu. Excise gu Deputy Commissionerbe rangkechu contraband item Maram Bazar, Senapati District, Manipur ga lungkebam SP Mesingolo gu trolley bag gade hebai nzeube tui kelu tei lu na pechu Narcotics Drugs and Psychotropic Substances Act 1985 gade tui lu na case aide investigation pakebam rang gai. Nagaland State Department of Corporationme Medziphema gade accounting, auditing na taxation ga langmengei ne workshop tei bam. Workshop aide let kechu ga Under Secretary, Department of Corporation, Wasi Kenbe department ga officialsme de penui tâtei kechu ga helungdie tâtei lu kerane na renam ga kelungme dage grassroot level gade cooperative riale machi na training de peue teikemrak tâtei gai kerane le gai. Workshop aide tei kechu lungchat le chai accounting records petau tei tei lu kera na Nagaland ga Goods and Services Tax Act 2017 riade peu chî mting lu kerane le gai. Workshop aide nzene ndeu lu da na aipau kei ze 24 kechang bam ze ken langbe nung pei gai dai kechu tei ze. Chief Minister Neiphiu Rio ne hepok ting ziemne state level kempau ga muiteu tei lu Lok Sabha election gu phase pemengeibe heba kaichang kelu tei lu. Western Angami Youth Organisation ne public rally ge heching pei gede tei kedi ne protest tei kegai tei gai. Anui chu haido ting na pe mame ne tei kegai lei ngking kelu tei lu ze.